hili seihā sā, church hili seihā sāda, family worship hili khang, avāva ila zangda, Reverend ila zangda, ila mashungkhavai sāsa. Khanangnā i society, nana sāda, ili nawui ram kapaida lei, awui office sāda lei, nawui naoramei, mikli chisangda lei. Society association yangkha khui sāda lei chi, church sāda lei chi, nao thotbingva, church makāmei thot chi, pa sāda lei chi, iwui vang sāda lei association, iwui building sāda lei. Kachotwui foundation hi, hi haophok. Hi sāsā. Leishiya rākazipkha saikorawui saklāk eina pongmeiya. Building sāya, ara shim mi shemsi chi. Iwui shimkhurna poksa, ila seihā sāki, nala seihā sāki. Ithumwui nao rākhuiya, Varivarāva masāpaimana kachi makhangapai mana. Kuināhaina kachi makhangapai mana. Ikhali, iwui nao hiva masāpaimana kachi topic chi nawui mi mana. Varewui masāpaimana, prodigal son chi a masāpaimana yanghai. Yanghai. A, leikashiwuiva lungli shonsā chi. Varewui compassion hi ali iya, khipāna mahāngmana awui, i onhaira khami wui chi awui vangva, chi mi Varewui machi lungli sāi. Huināhaira chi lungli. I kahala zangmana, masāpaimana, machilāng. Varewui masāpaimana kachi topic ya masāmako. Huināhaira kachi mamako, akhamangva nana Varivara mi hāngsangsa, Tangkhul Reformation, nation building hi, lili, lili. 199. Huh? Hi sālaga, hi sālaga ithum akhon shokda seihā sāsa. Varivara 2023 mang iwui shimkhur, Tangkhul Bible iwui shimkhur semkhuiga, iwui shimkhur sālāka, ili preikhana than iwui shimkhur akha, ali ili ili honglo mamlingmana. Iwui shimkhur kali kali pamda Varivarali ningsang zingkum sāga, seihā sāsa ithum tonglo. Kakhaneli, ithum, Varivarali achakum, Varewui tui chi iwui shimkhurwui, kashak kazā sāda lei, Varivarali hāngsangsa ithum. Varewui tui hi, pākhamva khamawui, pākhamawui na seihā sāda soda kato pa. Ungyanglo, nawui nao Bible masāsāda, lomihaolo, achakum, pākhamawui na lomi, iwui shimkhurwui, reformation chi, revive sāda lei. Naongarāwui vang seihā sāmishitse. Acham thoko, naongarā katonga seihā sā. Naongarā kachiva, achon nangli kumhaoda, nana maram sāda, 2022 li hurt sākahai leila, rashāda chāda tākahai leila, achakumva, iwui vang nai rashāda, phāngasakri chi, rāli kala, rededicate sāsāse. Ara zingkum hi ministry thangda vāra. Seihā sāda khuiluise. Ithumwui leikashi naomayara. Chonthang Kankhashin Reiso Kasar hi lamwui eina Achonthang thuihai Sunday changmei hi assure sāda kala. Mawon sāthuiwui suipendi. Ishi hi assure hāngngana, junior wui makhu, senior khamra, chingchai, ithumna, ithum kasā, ishi social thānlakha, awui ramli, condolence, funeral sāmei. Shimkhur vang seihā sāmise, naothaili kachi naongarā, kala naothaili kachi naongarā, chieina sāda, ithumwui otram mathāda khipākha nang sā, kashok ithum seihā sāmise, ishi lākha naomayarali, ningsi. Solomon, a hi chonthang pānthui, awui vang seihā sāmise. Ithum katonga mahāngkharar mirin. Inaomayara, soja chonthang Sunday, alak eina, ili otram mathāda sāni, aja Sunday mashungmana. Ina nawui mirin mahāngmana. Na ini preikhai zingkum preila, na matheimana. Nawui naomayara hi iwui pāngmana. hāngsangsa. Otla sālu, office li kālu, lamkhuila sālu, akhamanglu, nawui mirin va Varivarana singa, chi maleila hāngsangsa. Okhamali 199. Thank you, Holy Ghost.